Highway rok norok nai tongo kokborok kothoma YouTube channel phaidi hingke tongte obahai motivation je nini power no nang sini di nini phan no nang sini di nang hai o sangsaro kebo koroi nono sornai bo koroi tai nang sak nini yago phan tongma bai nang tini tangai phan phunu ya omai attitude no tui riksawoi o kothoma no sungtini senglaya tai encourage sengana o kothoma no khanawoi belai khena krak ngai kha pasawan hanai ang khawan subu haji hingke kothoma ni bkha kaisa bolongo singho gabi botai bohok kotor tai bo bolongo banani nangkha tai bamani bini besa masano sela tai chikonsa yapri rak drop tai dudo kisimisa sai tongo tai dudo asa kaksoya ko azora wono boma hamya angngai thanyani nangkha tai o singho besa kuno palamaliya bo tai sabai tongnai bahike tongnai biang thanai bor tongnai bo palamaya angnani nangkha tai bo bohok okhuima bai jabra bobra podre pod chikon mikon manai rok jehejena sawine bo tornani nangkha tai bo sasung tonghok jagyangai hayang uyang berai kherayei dol lutungnani nangkha tai bo dol lutukha hangkano kaisa jaga bolongon huka je pundok dol khlaiei nai ada sai tongpai bemini tai bo apundok manyo ruktharinyai dol khawinai jabra bobra sawui tongnani nangkha tai jabra bobra sawui torte kheno bobo hanyo tori phanyani nangkha tai sikla angnani nangkha tai salsake singhobura opunong no nugunai sikari khlanyani hinai ripirignani nangkha tai opundok jani sapra jani jini jan basina bagai kha khusia khlaiei kharbanyani nangkha tai o singho sikla bahanyo puno bai baksano logi khe bo bahani kirijagnai kharnani nangkha tai singho bura nugunai belanyo wana jakha o singho sikla bo punoni dolo tangai anu kirijagi khar tai bo punni dolo tangai tong bo belanyo confused tai belanyo wana sinta nani nangkha bo punni dolo bake tongiman boba ang basi dol ngai apun nong no sikari khlai watharnani nangmani bla hnai o singhobura belai kheno sinta nangjakha tai tanjina aikhang keno bo pun nong no ri phiri yawoi o singhobura singho sikla no ri phirigei romnani nangkha kun mote khe romonyai a singho no bini logi tubui kok salanyani jora mandrop ngkha tai o singhobura bono saka nunga puni dolo tangkha tong tai nungkha singho busasi nung pundok bai tahinen tong pundok nini dolya hnai a singho sikla no saka tai o singho sikla bo bisa sajakliya pundok ngkha sare phanjimina ani dol pun bai se ang toro nung abahita sadi hnai a singhobura no sanani nangkha tai o singhobura bono saka nungkha jabra bobra sanaya nungkha pun musui je jena nung mangso watharei sanai jatsi nung jabra bobra sanai jaija hnai o singho sikla no sanani nangkha tai bo biasa jagyang ma bai haji hingkano no ang tui kaisa dir pukiri o talangai nini sampli phunugana nanya di nung ang bai solayana hnai o singhobura tyo talangai thangka tai kubunyo o singho sikla sasung tyo makhang nasigi naimani bini makhang belanyo singhobura bai ke solai leja tai bo kubunyo wanama sinjang jakhaje ang mo kubuni singhodang maklahya hnai tai apruke o singhobura saka boinyono
nukha hangke bujotono ma kirijaknai tai nung kha bolongni raja nung ase bihasa jaga nini phanno nini sawasno nung nanyani musung kha hangke nung bolongo siri khogui nainai di bebak no posu paksi rok nini khorang khanawi ma kharbai nai ma birsanai ma kirijak bai nai hininai osing hobura sanani nangkha tai kubui no osing hosikla bolong kasaro thangnai bo siri khognani nangka sotonoi khlaiei aproke kubui no tosatok tirok kirijak baiei bebak no pongbai siri khogbai kharbanyani nangkha tai aproke bo saimangka ang singhono ang raja no tai ano bujotono kirijago hninai osing hosikla bo bini power no bo saimanani nangkha hajingke takukte buhuksong sengok kok khnawoi tamo srengjangnai manhangke obono je seng sak-sakni phan nijini sawas no seng siniya ang ani busuk ang busuk si ang tamo khlaiman ang saisung ang tai upcoming future ro tamo unoti khlaiman ang tai tamo samong kaham khlaiman ang busuk jorati unoting man abo seng baksa saimia tai hanyo nang nungya jaga ro thangai time pass khlainani aba heirono yakarei seng jodi niji sak-sakni phanno niji sak-sakni power no sini kahangke seng je kono samung no puno success khlai thangmano khajan tahukte buhuksong ang kha khayon ro kothomana khnawoi khana tawja kana taibo kaham anio kokbro kothomang khangna musongke norok like comment share tai subscribe khlain tapokdi tinini bagai asanung siteng noro jotono kaham tongdi jotono hambai tai khulumbai kya